Ben sizi benzetemedim de. Tanışıyor muyuz bir yerden? Yo, Yani adı Ozan olmayan birine mi benziyorum ben? aslında hiçbirimiz benzemiyoruz. 24 saat içinde ölecek birine mesela. Kardeşim ne diyorsun sen ya? Ha? Aklın başında mı senin? Siz hiç benzemiyorsunuz. Ne? Dün bu kapıyı rüyamda gördüm desem size saçma mı gelir? Çok. Ben bu mahalleye çalışmıyorum. Sabah yönlendirdiler. Hı hı. İlk defa geliyorum bu tarafa. Ee? Ama Hı. dün gece sizi gördüm. Rüyamda. Rüyanda. Beni gördün. Evet. İşin tuhafı rüyamda da bana bahşiş vermeye çalışıyordunuz. Kardeşim sen öyle karşımda dikilip bana melül melül bakarsan ne düşüneceğim? Her insan gibi bahşiş bekliyor dedim ben de. Bunu rüyada görmeye falan gerek yok hadi. Rüyanın devamını merak etmiyor musun? Etmiyorum ya. Özet geçeyim o halde. Allah Allah ya sen hediyelik mi geldin? Her adımınızı biliyorum. Ne biliyorsun? Bana da tuhaf geliyor. Ama biliyorum. Gerçekti. Bu mahalleye görevlendirilmem, buraya gelmem. Hem de o rüyanın üstüne. Tesadüf olamaz bence. Bugün yaşadıklarınızın hepsini gördüm. Kargoyu alıp kapıyı kapattıktan sonra içeri geçtiniz. Yani her mantıklı insanın yapacağı şeyi yapmışsın. Ha? Ama sonrası var. Ne sonrası? Kapıyı kapatıp telefonla konuştunuz. Ne? O sırada televizyondaki adam size göz kırptı. Ne? Aslında burası sizin hayal gücünüz müydü? Gerçek miydi bilemiyorum. En son kapıdan çıkmadan önce eliniz kan içinde kalmıştı. Bitti mi Hazretim? Ve sonunda 24 saat içinde de ölüyordunuz. Anladım ben anladım. Bak onu başta bir telefonda konuşmuştum yani rüyanda. Hani belki o konuştuğum adamla mı bir şey oldu acaba? Yo, Ne? annenizle konuştuğunuz. Ya yürü git birader ya. Sen ne içtin ya?